Haleluya. Amen. Uyu munsi wari umunsi w'amashimwe. Leo ni siku ya shukurani. Gushimira Imana. Siku ya kushukuru Mungu. Ibyo yatukoreye, hari ibyo twabonye n'ibyo tutarabona. Ambayo Mungu ametutendea, kuna ambavyo tumeviona na vingine hatujaviona. Turabishimira Imana byose rero. Vyote tunavishukuru Mungu. Inyigisho uyu munsi twiga ubwami bw'Imana. Leo tutajifundisha kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Ubwami bw'Imana ni buze. Ufalme wa Mungu uje. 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 Haleluya. Amen. Tugisanga muri Matayo 6:10-11. Ubwami bw'Imana ni buze. Ni katika Mathayo 6:10-11. Ufalme wa Mungu uje. Bw'Imana ni buze. Ufalme wa Mungu uje. Kadusome muri Yesaya. Tutasoma katika Yesaya 58 ku murongo w'8 gushika kuri 14. Tutaanzia mstari wa 8 hadi 14. Umutwe w'amajambo aravuga ngo kwisonzesha kw'ibinyoma n'ukisonjesha nyakuri. Kichwa cha neno kinasema kufunga kwa kweli na kufunga kwa uongo. Dusomere kuva ku murongo 8 gushika kuri 14. Watusomee kuanzia mstari wa 8 hadi 14. Yesaya 58 kuri rimwe gushika kuva ku 8 gushika kuri 14. Yesaya 58 kuanzia 8 hadi 14. Watusomee. Kwisonzesha kw'ibinyoma no kwisonzesha nyakuri. Kufunga kwa uongo na kufunga kwa kweli. Maze rero umuco wawe uzoca utambika nk'umutwenzi, amagara yawe asubire atotahare vuba, ukugororoka kwawe kuzokuja imbere, kandi ubwiza bwanje buzoba bukwimirije. Maze niwatabaza jewe uhoraho nzokwitaba, niwatakamba nzovuga nti ndi hano. Niwakura ugutwaza igitugu hagati muri wewe no gutungira abandi urutoke, n'ibiyago bibi ugahebera umushonji ibyo wari kurya, ugahaza impahazwa, umuco wawe uzorasira mu mwiza, kandi umwiza wawe uzohinduka nko ku murango w'amashoka. Kandi jewe uhoraho nzokwama nkurongora, nzohaza ubugingo bwawe mu gihe cy'ikigatwa, nguhe kunonoka mu magufa yawe, kandi uzomera nk'indimiro ikwegerewe mw'umwuzi, kandi uzoba nk'isoko y'amazi idakama. Kandi ahari imisaka kera hazosubira hazokubakwa ku matanguriro yariho mu bindi bihe, kandi uzokwitwa uwica ibirengero, n'usibura inzira zija mu ngo. Niwakura ikirenge cawe ngo ntukandagire isabato, ukareka gukora ibyo wigombeye ku munsi wanje wera, ariko ukita isabato umunsi w'umunezero, mbere umunsi wanje wera ukawita uw'icubahiro, ukawubaha. Ntukore ibyo ugomba ubwawe, ntiwironderere gukora ibyawe, ntiwirigwe mu bijandijandi by'ubusa, nuko uzonezererwa jewe uhoraho. Nanje nzoguha kugenda ujandagira ku mpinga z'imisozi yo mu gihugu, kandi nzogutungisha ishamvu ya sogokuruza Yakobo, kuko akanwa kanje jewe uhoraho ariko kabivuze. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ku murongo w'8 havuze ngo maze rero umuco wawe uzoca utambika nk'umutwenzi, ngo amagara yawe asubire atotahare vuba,
ukugororoka kwawe kuzokuja imbere, kandi ubwiza bwanje buzoba bukwimirije. Haleluya. Amen. Ariko arabwirwa nuwisonzesheje vy'ukuri, ambaye anaambiliwa ni ambaye alifunga vya kweli, kuko umutwe wavuze ati kwisonzesha vy'ukuri cyangwa kwisonzesha vy'ibinyoma. sababu kichwa cha neno kitatuambia kufunga kwa kweli ama kufunga kwa uongo. Wisonzesheje vy'ukuri, kufunga kwa kweli, Uhoraho arakugendera, naye Bwana anakutembelea, aragendera umutima wawe, anatembelea moyo wako. Kwisonzesha vy'ukuri, kufunga kwa kweli ni vizuri. Haleluya. Amina. Maze watabaza je Uhoraho ngo nzokwitaba, niwatakamba nzovuga nti ndi hano. Haleluya. Amen. Ngo niwatakamba nzovuga nti ndi hano. Ukiomboleza nitasema mimi niko hapa. Ndi hano. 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 Niko hapa. Niwatakamba nzovuga ngo ndi hano. Ukiomboleza nitakwambia niko hapa. Haleluya. Amina. Ukwisonzesha kukuri n'ukwisonzesha kw'ibinyoma. Bene data, ndabasavye mwambe mugira iyi exercice cyangwa iyi mwitwarariko, mugerageze nimba utarisonzesha urisonzesha umunsi umwe, nimba utarisonzesha umunsi umwe ugira ibiri, nimba wisonzesheje umunsi umwe ugira ibiri, nimba wisonzesheje ibiri ugire 10 cyangwa 11. Basi utafanya Amen. Utafanya zoezi kila mara ya kufunga, ukianzia kwa siku moja na unaendelea unapanda. Amen. Haleluya. Amen. Ngo niwakura ugutwaza igitugu hagati muri wewe no gutungira abandi urutoke n'ibiyago bibi, ugahebera umushonji ivyo wari kurya, ugahaza impazwa, umuco wawe uzorasira mu mwiza. Ngo kandi umwiza wawe uzohinduka nko ku murango. Haleluya. Amen. Umuco wawe, nuru yako, umuco wawe, nuru yako, umuco wawe, nuru yako, imwe twame tuvuga, umuco wawe uzorasira mu mwiza. Nuru yako itangazia gizani. Haleluya. Amina. Niwisonzesha neza umuco wawe uzorasira mu mwiza. Ukifunga vizuri nuru yako itangazia gizani. Zoduha intahe, nibaza ko hari abazotubwira intahe, bazotubwira ivyabashikiye, nuko tudakunda kuvugana, ariko nibaza ko hari abantu bafite intahe. Najifikiri kwamba kuna wengi ambao wako na ushuhuda ingawa tuzungumzi. Umuco wawe, nuru yako, ugende watse umuco hahandi hamwe batigera bavuga iby'Imana. Wende wangaze nuru mahali pale ambao hawazungumzi mambo ya Mungu. Umuco wawe harasire, nuru yako ipangazie. Niwahagera ukipafika bazoza bagukore ku mpuzu, watakuja kugusana ku nguo, arafafase bazokora ku mpuzu yawe, watagusa kwa nguo yako. Amen. Bagufate ku mpuzu, watakushika kwa nguo yako, ati sindakubisa, wakisema hatutakuacha, hatutakuacha kuko nabonye, sababu nimeona Imana yawe irakomeye, nimeona Mungu wako na ajabu. Amina. Bazokubwira, watakwambia, sindakubisa, wakisema bagufata ku mpuzu, watakushika kwa nguo, agende inyuma yawe, aende nyuma yako, akisema sitakuacha. Imana yawe irakomeye, Mungu wako na ajabu. Nimeona Imana yawe ikomeye, Mungu wako na ajabu. Nimeona. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Banda karabasete kereben. Amen. Ngo kandi jewe Uhoraho nzokwama nkurongora, nzoguhaza ubugingo bwawe mu gihe c'ikigatwa, nguhe kunonoka mu magufa. Ivyo ni ibintu dukenera twese. Ni vitu tunahitaji kunonoka. Tunahitaji zoezi. Imana izoduha. Nitwabikora izobana natwe kandi izoduha kunonoka mu magufa. Kama basi tukivifanya Mungu atatupatia afya njema hata kwa mifupa yetu. Haleluya. Amina. Reka nsome kuri 13. Tutasoma 13. Ikirenge cyawe
ngo ntukandagire isabato ukareka gukora ibyo wigombeye ku munsi wanje wera, ariko ukita isabato umunsi w'umunezero. Mbere umunsi wanje wera ukawita uw'icubahiro, ukawubaha ntukore ibyo ugomba ubwawe, ntiwirondere gukora ibyawe, ntiwirigwe mu bijandijandi by'ubusa. Haleluya. Amen. Umunsi w'isabato, Siku ya Sabato. umunsi w'isabato, Siku ya Sabato. umunsi w'isabato, Siku ya Sabato. umunsi wo kunezerwa, Siku ya furaha. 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 umunsi wo kunezerwa. Siku ya furaha. Haleluya. Amina. Ariko ku munsi w'isabato Lakini siku ya Sabato urondere kunezereza abandi. tafuta kufurahisha Umunsi wengine. wawe umunsi w'Imana wera, Ni siku takatifu ya Mungu. umunsi w'Imana wera, Siku takatifu ya Mungu. urondere kunezereza abandi, Utafute kufurahisha kunezereza wengine. abandi. Kufurahisha wengine. Ni umunsi w'umunezero. Ni siku ya furaha. Umunezero wawe rero utereza kuba umunezero w'abandi. Furaha yako ni lazima furaha wengine. Umunsi w'umunezero utegerezwa kuba umunezero w'abandi. Ngo nuzonezererwa jewe uhoraho, nanjye nzoguha kugenda ujandagira ku mpinga z'imisozi yo mu gihugu, kandi nzogutungisha ishamvu ya sokuruza Yakobo. Uravyumva? Unasikia? Haleluya. Amina. Niwagenda unezerewe, uhoraho azoguha umunezero. Bwana atakupa furaha. Utagabanije, uhoraho azogutungisha Bwana atakutajirisha. ivy'umutunzi Yakobo, azoguha ivy'umutunzi Yakobo. Bwana atakutajirisha kama Yakobo. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ndiko ndavuga ibijanye no kwisonzesha. Nazungumzia kuhusu kufunga. Azoguha ubutunzi bukomeye. Bwana atakupa utajiri wa ajabu. Amina. Ubutunzi bukomeye. Utajiri wa ajabu. Ninde ariko aravyemera, ndiko aravyakira. Ni nani anapokea? Nani anapokea? Wakira ubutunzi bukomeye. Utajiri. Kira ubutunzi bukomeye. Utajiri. Kira ubutunzi bukomeye. Utajiri. Kira ubutunzi bukomeye. Utajiri. Kira ubutunzi Utajiri. wakira ubutunzi bukomeye. Utajiri wa ajabu. Ubutunzi bukomeye. Utajiri wa ajabu. Ubutunzi bukomeye. Utajiri wa ajabu. Haleluya. Amina. Gende muri iri jambo dusome muri Petero wa mbere. Tutasoma katika Petro wa kwanza. Petero wa mbere. Petero wa kwanza. Cya kane kuva ku murongo w'indwi gushika kuri 11. Petro wa kwanza 4:7 hadi 11. Petro wa kwanza 4:7 hadi 11. Ariko umuhero wa byose uri hafi, nuko ntimuhugumbe, mwirinde kugira ngo mubone uko mushishikara gusenga. Ikiruta byose mukovye mu gukundana, kuko urukundo rufuka ibyaha byinshi. Muhane indaro mutidodomba, nk'uko umuntu wese yagabiwe ingabire muzigaburirane nk'uko bibereye ababwiriza beza b'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Umuntu iyo avuze avuge nk'uvugishijwe n'Imana. Umuntu iyo agabuye agabure nk'ufise ubushobozi Imana itanga, kugira ngo Imana itegwe icubahiro muri byose ku bwa Yesu Kristo, afise icubahiro n'ububasha ibihe bitazoshira. Amen. Haleluya. Amen. Umuhero turabwirwa umuhero. Tunaambiliwa kuhusu mwisho wa mambo yote. Uri hafi. Mwisho wa mambo yote uko karibu. Ntimugumbe, mwirinde kugira ngo mubone uko mushishikara gusenga. Haleluya. Amen. Ngo umuhero wa byose uri hafi. Mwisho wa mambo yote uko karibu. Wirinde. Ujilinde. Uronke uko usenga
Haleluya. na uwe na muda wa maombi. Turasabwa gusenga cyane muri mu gihe turimwo. Tunaomba kuomba gusenga cyane kuomba muri sana gihe turimwo. katika hizi nyakati tumeona. Haleluya. Amina. Turabwirwa ko umuhero uri hafi. Tunaambiwa kwamba mwisho wa mambo yote uko karibu. Haleluya. Amina. Umuhero uri hafi. Mwisho wa mambo yote. Dusenge rero. Tuombe sasa. Dusenge. Tuombe. Dusenge. Tuombe. Dusenge. Tuombe. Haleluya. Amina. Dusenge. Tuombe. Dusenge. Tuombe. Dusenge. Tuombe. Dusenge. Tuombe. Dusengere. Tuombe. Haleluya. Amina. Nitube nk'abandi. Tusiwe kama wale wengine. Nube nk'abantu bavuga ngo turasenga ariko ugasenga akanya gato ubusa. Usenge. Tusiwe kama watu wanaomba muda mfupi tu, lakini ni kuomba. Mu gihe wabaye mu ikanguro, mu gihe wabaye mu masengesho yo kwisonzesha, warufise imyanya usenga. Uraba usenge mu gitondo no mu ijoro, usenge nk'isaha, usenge mu gitondo, usenge no mu ijoro, bikunze urenze. Haleluya. Amen. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Omba. Usenge. Omba. Usenge. Omba. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Wamusenga. Uombe kila mara. Usenga. Uombe kila mara. Usenga. Uombe kila mara. Cyose. Kila mara. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Mwene data ndakubwira usenge. Wamusenga. Uombe kila mara. Cyose. Kila mara uombe. Hose. Hapo ulipo. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Usenge. Uombe. Haleluya. Amina. Dusome muri Yosuwa. Tutasoma katika Yoshua 1. Yosuwa 1. Yoshua 1. 8:9. 8 na 9. 8:9. 8 hadi 9. Ibiri muri ico gitabo c'ivyagezwe ntuze ubikure mu kanwa kawe, ariko uze wame ubirimbura ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ivyanditswemwo vyose, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe. None si jewe nkwibaririye nti shikama ushira amanga, nuko ntutinye nturanduke umutima, kuko jewe uhoraho Imana yawe ndi kumwe nawe aho uzoja hose. Amen. Haleluya. Amen. Ngwiri muri ico gitabo c'ivyagezwe ntuze ubikure mu kanwa kawe, ariko uze wame ubirimbura ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ivyanditswemo vyose, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe. None si jewe nkwibaririye nishikama ushira amanga, nuko ntutinye nturanduke umutima, ko jewe uhoraho Imana yawe ndi kumwe nawe aho uzoja hose. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngo none si jewe nkwibaririye, si mimi ninakwambia ngo shikama ushira amanga. Utie bidii. Haleluya. Amen. Ibiri muri ico gitabo ntuze ubikure mu kanwa kawe. Vilivyo katika hicho kitabu usivitoe kinywani mwako. Haleluya. Amen. Ibiri muri ico gitabo c'ivyagezwe ntuze ubikure mu kanwa kawe, ariko uze wame ubirimbura ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ivyanditswemo vyose, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe. Haleluya. Amen. Amahirwe. Uheri. Amahirwe. Uheri. Turayashaka twese. Tunahitaji uheri kugira amahirwe. Tunahitaji kuwa waheri. Ariko igitabo kikatunanira gusoma. Lakini hiki kitabu kinatushinda kusoma. Turarondera. Tunatafuta uheri. Iki gitabo kiratunanira gusoma. Lakini hiki kitabu kinatushinda kusoma. Kiratunanira gusoma. Kinatushinda kusoma. Kiratunanira. Kinatushinda kabisa. Amahirwe turarondera. Lakini uheri tunautafuta. Ariko urahawe bimwe mu byo tuma uhirwa. Basi ni kimoja chao ambacho kitakuletea uheri. Fata iminsi mikeyi utangure gusoma. Shika siku chache uanze kusoma. Biraryoshe. Ni kitamu. Ni gitabo kiryoshe cyane. Ni kitabu kitamu sana. Gitabo kiryoshe cyane. Ni kitamu sana. Haleluya. Amina. Dusome muri Yesaya. Tutasoma katika Yesaya 42, Yesaya 42.
Isaya 42. Yesaya 42. Isaya 42. Gatandatu gusa. Mstari wa 6 peke yake. ati jewe uhoraho naguhamagaye mu bugororotsi, nzogufata nkuzigame ngutange ngubere abantu isezerano, n'abanyamahanga babera umuco. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ati jewe uhoraho naguhamagaye mu bugororotsi. Haleluya. Amen. Nzogufata nkuzigame ngutange ngubere abantu isezerano, n'abanyamahanga babera umuco. Haleluya. Amen. Ni vya bindi turiko turavuga nyene, umuco w'Imana. Ni ile tulikuwa tunazungumzia nuru ya Mungu. Twitwararike imico. Tushughulikie kuwa nuru. Haleluya. Amina. Ubwami bw'Imana buje tuba imico. Ufalme wa Mungu Ubwami bw'Imana burashobora bukaza mugabo tutiteguye. Ufalme wa Mungu unaweza kuja na kama tujiandaa tupate kitu. Tuba muri vya bindi nyene, tubimuhe vyiza. Tukijiandaa tutapata vile ambavyo tumeahidiwa. Ubwami bw'Imana. Ufalme wa Mungu ukikuja, tube twiteguye. Ufalme wa Mungu ukija na sisi tuwe tayari. Tujitayarishe. Ndababwira byo gusoma ni byo kugira witegure. Basi ninavyowaambia kuhusu kusoma ni ili ujitayarishe. Witegure. Ujitayarishe. Ubwami bw'Imana. Ufalme wa Mungu. Ubwami bw'Imana. Ufalme wa Mungu. Ubwami bw'Imana. Ufalme wa Mungu. Uze kuri wewe. Ukuje kwako. Uze kuri mwebwe. Ukuje kwenu. Uze kwishengero. Ukuje kukanisa. Kubabanyi. Ukuje kumajirani. Hose. Ukuje pote. Haleluya. Amina. Ariko natwe twiteguye. Lakini na sisi tukijiandaa. Twiteguye. Ukijitayarisha. Twiteguye. Jitayarishe. Twiteguye. Jitayarishe. Twiteguye. Jitayarishe. Twiteguye kugira ngo tube beza, ili tuwe abandi, nuru ya wengine, imico y'abandi, nuru ya wengine, imico y'abandi, nuru ya wengine. Haleluya. Amina. Imico y'abandi, nuru ya wengine. Haleluya. Amina. Imico y'abandi, nuru ya wengine, imico, imico y'abandi, nuru ya wengine. Haleluya. Amina. Imico, nuru ya wengine, Imana, nuru ya Mungu, imico, aho tugendera hose. Ubwami bw'Imana heza buze. Ubwami bw'Imana ni heza. Tukijiandaa. Amen. Bizoba vyiza cyane. Itakuwa vizuri sana. Banda karabasi. Kubera sababu gani? Ubwami bw'Imana buje witeguye, uzokoroherwa kuvuga ubutumwa. Ukijitayarisha utakuranga bazokumva. Na ambao utawaambia watasikia. Ubwira bazokumva. Utakayowaambia watasikia. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Tegura. Jiandae. Tegura. Utayarishe. Twavuga vyose. Yote tutakayoongea vyose. Tutakayosema vyose. Wewe vya bindi Imana yifuza. Upate kuishi ambavyo Mungu anataka. Kubamwo. Ikibanza yifuza kubamwo. Nafasi unahitaji uwepo. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ubwami bw'Imana buraje. Ufalme wa Mungu unakuja. Imana buraje. Ufalme wa Mungu unakuja. Ubwami bw'Imana buraje. Ufalme wa Mungu unakuja. Ubwami bw'Imana buraje. Ufalme wa Mungu unakuja. Ubwami bw'Imana buraje. Ufalme wa Mungu unakuja. Imana buraje. Ufalme wa Mungu unakuja. Dusome Yesaya 40 kuva kuri 3 gushika kuri Tutasoma Isaya 40 kuanzia 3 hadi 11. Isaya 40 3:11. Ijwi ry'usemerera ati mutegure inzira y'Uhoraho mu bugaragwa, musenere Imana yacu inzira y'iroro mu bweranyange. Umwonga wose uzokuzuzwa n'umusozi wose n'akarambi bizoringanizwa, aho udutumba ahari udutumba hazotega uduhogoro ducike ikiyaya, maze ubwiza bw'Uhoraho buzohishurwa, kandi abafise umubiri bose bazobubonera rimwe,
kuko akanwa k'uhoraho ariko kabivuze. Ijwi ry'uvuga ati semerera, uwundi ati nsemerera iki? Utabafise umubiri bose ni ibyatsi gusa, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'amashugwe yo ku misozi. Ibyatsi biruma, amashugwe agakabirana, kuko impwemu z'uhoraho zibihuhako. Ni ukuri abantu n'ibyatsi gusa, ibyatsi biruma, amashugwe agakabirana, ariko ijambo ry'Imana yacu rizohoraho ibihe bidashira. Haleluya. Haleluya. Yemwe ubarira Siyoni ubutumwa bwiza, duga umusozi muremure. Yemwe ubarira Yerusalemu ubutumwa bwiza, semerera cyane ushimitse, semerera ntutinye, ubwire ibisagara by'i Buyuda utehe Imana yanyu. Uhoraho Imana azoza afise ubushobozi, kandi ukuboko kwiwe kuzomutwarira. Raba, azoza azanye impera, kandi inyishu yiwe iri imbere yiwe. Azoragira umukuku wiwe nk'umwungere, azoterura imyagazi mu maboko, ayitware mu gikiriza, kandi izonsa azoziyobora buhoro buhoro. Amen. Haleluya. Amen. Twinsiste ku murongo w'umunani. Reka tuvuge umurongo w'umunani. Haravuga ngo ibyatsi biruma, amashugwe agakabirana, ariko ijambo ry'Imana yacu rizohoraho ibihe byose. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana rizohoraho ibihe byose. Neno la Mungu linadumu milele. Ijambo ry'Imana rizohoraho ibihe byose. Neno la Mungu linadumu milele. Haleluya. Amen. Ndashaka kuvuga uko vyoba byose, nataka kuzungumza uko vyogenda byose, ijambo ry'Imana rizohoraho ibihe byose. Neno la Mungu linadumu milele. Ni iry'ukuri. Neno la Mungu ni ukweli. Rizohoraho ibihe byose. Na litadumu milele. Haleluya. Amina. Rizohoraho ibihe byose. Litadumu milele. Rizohoraho ibihe byose. Litadumu milele. Rizohoraho ibihe byose. Litadumu milele. Rizohoraho ibihe byose. Litadumu Ijambo milele. ry'Imana Neno la rizohoraho Mungu ibihe byose. litadumu milele. Rizoreka kubaho, rizobaho, litaishi milele. rizoba ari ukuri, Na ni ukuri ukweli. guhoraho, Kweli kwa Bwana rizohoraho ibihe byose, litadumu milele. rizohoraho ibihe byose. Litadumu milele. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Abumva bari kumwe na jewe kuri ico, Ni wangapi ijambo tuko pamoja? ry'Imana ngo rizohoraho ibihe byose. Neno la Mungu litadumu milele. Ni mwese. Haleluya. Amina. Kadusome Yeremiya. Tutasoma Yeremia Kigabane cha 17. Yeremia 17 murongo w'indwi gushika ku 8. tutasoma Yeremia 17:7 hadi 8. Arahiriwe umuntu yisigira uhoraho akaba ivyizigiro vyiwe, kuko azoba nk'igiti gitewe iruhande y'amazi, gishorera imizi yaco iruhande y'uruzi, kitumva izuba iyo ryatse, ariko kikamana itoto. Ntikizorinda kwiganyira mu mwaka w'uruzuba, kandi ntikizoharuruka kwama. Amen. Amen. Ngo arahiriwe umuntu yizigira uhoraho, uhoraho akaba ivyizigiro vyiwe. Haleluya. Amina. Arahiriwe umuntu yizigira uhoraho. Anayemtumaini Bwana ni mheri. Mu vyo twariko turiga, Katika yote tulikuwa tukijifundisha, uwizigira uhoraho, nataka nikwambie umtumainie Bwana. Arahiriwe. Mtu anayemtumainia Bwana ni mheri. Uhoraho ni wahiriwe. Anayemtumainia Bwana ndiye mheri. Arahiriwe. Ni mheri. Wizigira uhoraho. Anayemtumainia Bwana. Haleluya. Amina. Wizigira uhoraho arahiriwe. Anayemtumainia Bwana ni mheri. Uhoraho ngo akaba ivyizigiro vyiwe, ngo kuko azoba nk'igiti gitewe iruhande
igiti gitewe iruhande y'amazi gishorera imizi yacu iruhande y'uruzi, kitumva izuba iyo ryatse, ariko kikama itoto, ntikizorinda kwiganyira umwaka w'uruzuba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngira murumvise. Nafikiria umesikia. Murumvise ukwizera. Umesikia imani. Wizigiye Uhoraho. Kumtumainia Bwana. Wizigiye Uhoraho. Anayemtumainia Bwana. Icyo bariko baramukomparako numva ari ikintu gikomeye. Urumva ngo uruzuba ruraka ariko kikama. Jifikirie hiyo mti hata jua liwake lakini inapanda matunda. Uishiremo ko ni wizigira Uhoraho. Ujitie ndani kwamba ukimtumainia Bwana. Mbega yavuze ngo nukwizigira si ukwishiramo ariko ufate mu minwe. Basi ushike kwa mikono. Wewe mwenyewe ubishike kwa mikono yako kwamba nikimtumainia Bwana hakuna kitazonshobokera. Hakuna ambacho hakitaniwezekania. Hakuna ambacho hakitaniwezekania. Hakuna ambacho hakitaniwezekania. Nikimtumainia Bwana. Ukimtumainia Bwana. Haleluya. Amina. Ulizigira Uhoraho. Wanamtumainia Bwana. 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 Ulizigira Uhoraho. Ulizigira Uhoraho. Unamtumainia Bwana. Haleluya. Amina. Ulizigira Uhoraho. Unamtumainia Bwana. Ulizigira Uhoraho. Uzidi kumtumainia Bwana. Ulizigira Uhoraho. Uzidi kumtumainia Bwana. Uzidi kumtumainia Bwana. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Reka dusome Luka 1:37. Luka 1:37. Tutasoma Luka 1:37. Kuko atajambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Amen. Ngo kuko atajambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Hakuna. Haleluya. Ya kwamba hakuna neno utokayo kwa Bwana nakosa uwezo. Ivyo byose biri muri ya kadri turavuga. Nta jambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Hakuna neno linatoka kwa Bwana nakosa uwezo. Hakuna neno linatoka kwa Bwana inakosa uwezo. Urashobora kwizigira umuntu. Unaweza kutumainia mtu akaguhemukira. Na mtu anakuziana. Ni Mungu. Yamba igufitiye. Haleluya. Amina. Iragufitiye ikintu. Mungu anakuwa na kitu kipya. Wizigira Imana cyangwa wizigira umuntu. Ni vyiza kwizigira Imana. Ni vizuri kumtumainia Mungu. Wizigira umuntu. Wizigira Imana. Kuliko kutumainia wizigira Imana. Umtumainie Bwana. Wizigira Imana. Umtumainie Bwana. Wizigira Imana. Umtumainie Bwana. Wizigira Imana. Umtumainie Bwana. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ni ande bumvise ko bakwiye kwizigira Imana cyane. Wangapi wamesikia kwamba wanastahili kumtumainia Bwana sana? Bandakara ndabona muri benshi. Naona mko wengi. Wizigira Imana. Umtumainie Bwana. Umtumainie Bwana. Bizobahemukira. Bitakuponyesha. Bizobahemukira. Kumtumainia Bwana akuponye. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Reka duhereze kuri un Thessalonique. Tutamalizia Watesalonika wa kwanza. Kwa gatanu 1 Thessalonique 5:16-12. Watesalonika wa mbere. Watesalonika wa kwanza 16. Watesalonika wa kwanza 5:12 hadi 16. 16 gushika kuri 22. 16 samahani hadi 21. Munezerwe iminsi yose. Musenge ubudasiba. Mwame mukenguruka muri byose. Kuko ico ari Imana ibagomba ko muri Kristo Yesu. Ntimukazimye mpemu, ntimukakengere iby'abavugishwa n'Imana. Mugerageze byose, mugumye ibyiza, mwirinde icitwa kibi cyose.
Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Mwami munezerwa imisi yose. Furahini kila Mwami mara. munezerwa imisi yose. Furahini kila Uyu mara. munsi Leo ndashaka kwifuriza, ninawatakia ndabifurije umunezero, nawatakia furaha kutoka kwa Baba. Haleluya. Amina. Ndabifurije kugirirwa neza, Nawatakia ndabifurije kutendewa mema. umunezero uva kuri papa Nawatakia furaha kwa Papa wa mbinguni. Papa wo mwijuru, Papa wa mbinguni. Papa wo mwijuru, Baba wa mbinguni. Papa wo mwijuru. Baba wa mbinguni. Umva nanje ndamwita papa. Na mimi namwita Papa, ni baba yangu. Haleluya. Amina. Munezerwe Furahini imisi yose, siku zote. munezerwe Furahini siku imisi zote. yose, munezerwe Furahini imisi yose, siku zote. munezerwe Furahini imisi yose, siku zote. munezerwe Furahini imisi yose. zote. Haleluya. Amina. Munezerwe Furahini imisi yose, siku zote. munezerwe Furahini imisi yose, siku zote. umunezero wa papa. Furaha ya Haleluya. Amina. Umunezero wa papa, Furaha ya Papa. munezerwe imisi yose, Furahini kila umunezero wa papa. Furaha ya Papa. Haleluya. Amina. Tuhaguruke dusenge. Simameni